Yo, masang tuh. Tuh, aku tuh, udah aku tuh, lo. Tuh, masang tuh. Menang ini mau gua. Yang menang nih. Kalah lu, main dong, gua nih. Ini kagak bisa lah, lu mah nggak bisa main gaple. Habis duit lu. Sorry amat. Pinggirannya masang lu, pinggirannya. Enggak. Tadi mari di. Menang nih. Kecelakaan Antaro. Wah, tong. Tong dong. Nih. Buset, motong. Tuh, potongan martabak tuh begitu tuh. Wah. Gimana nih gua nih? Alah, pakai segala piritan, gua mah. Kosong, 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 kosong. Nah, kosong harapan. Kosong lagi. Kosong, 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 kosong. Kosong. Ada lu jadi Q. Timbil. Timbil. Ah, timbil. Lu masuk kagak lu? Papak, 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 papak. Waduh, koplak jadinya. Miring kayak otak semindo, miring. Ayo lu, miring, miring. Sial jasa, lu main gaple main katan lu. Udah ya aja lah, emang bener ini kayak lu nih, miring. Miring. Miring, miring. Miring, miring, miring. Miring, miring. Halo, kosong. Halo. Kosong, kosong. Waduh, tembil. Lei, gomang ngepugu-pugu. Atuh lu mau main gaple apa main organ lu berisik jasa? Atuh emang ini gua dikit lagi biritan. Oh, atuh lu jelek-jelek begitu ini atuh masih bandingkan gua. Ayo masuk, masuk, J. Ayo, lu re masuk kagak? Ayo, J. Ya, masuk gua ini mah. Masuk gua kagak. J. Masuk tuh anak-anak woi. Balik. 3. Balik tuh. 4. Bon duit buat kasa. Ya haha. Duit gua mah enggak habis-habis. 1 2 3 4. Ya, gua yang menang. Wah lo. Pulang beli cendol menang. Kiu-kiu lu. Udah beli lu. Kosong. Wah. Wow. Uhu. Waduh mata song lompong kosong. Waduh mata kebo. Kosong. Bak dobrak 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 timbul. Aduh. Nyerong. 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 Masuk. Masuk. Goceng, kembali goceng. Nggak lu ada kakak. Cek, menyok gede-gede asa. Oh iya parah. Goceng. Tuh. Balik 1000 itu di situ. Ya. Tuh goceng tuh, gua tuh. Menang ini mah gua. PQ tuh gua tuh. Aduh, PQ. Tuh jeblok gua. Ah, jeblok aja banget. Jeblok gua. Boleh, bener. Boleh, boleh. Lu coba 7. 7 mah tuh sama Q kalah. Belum bener. Jangan bangga lu, Mindo. Tokyo. Tolol lah. Ayo lu begede lu. Tuh gua Q6. Ah, Q6 mah kalah. Gua yang menang. Tuh jeblok-jeblok menang kan. Menang gua. Gua nih. Coba jang lu. 7 jeblok. Gua sama. Gua yang dapat. Kalau kalah ini banyak gua jangan lu. Mindo jangan seneng dulu lo. Lu berapa Q berapa lu, Cep? Piritan nih. Kosong kosong gitu. Nah, timbil itu mah. Kosong ini timbil. Kosong. Timbil lu, timbil. Kosong deh orang kosong. Ih, dia mah apa? Aduh, biar gua menang lah. Dia tuh ini kosong nih. Timbil, timbil. Kosong. Timbil, timbil. Dia mah apa? Aduh, gua mau biar nyumpain lu kalah. Gua yang dapet duit. Menang nih gua nih kosong. Kosong. Ngelapor naro. Kosong. Kosong. Wih, timbil. Deg-degan aja ini gua nih. Timbil. Kosong. Alah. Kosong. Timbil itu mah. Kosong. Kosong. Wadah lu. Tokyo tau gua tuh. Kosong. Lu mah, Cek. Kiu. Alah, gua mah. Punya RT enggak digaji-gaji gua. RT ke buku jasa. Puyeng pala gua tuh. Sah, si RT. Duh, gua nggak gajian ini mah, Teh. Tuh. Gua disuruh sep. Tuh. Pala ngaple. Aduh, atuh malu harga diri gua jadi angsip. Gua sebagai angsip harus menjaga kampung ini dengan baik. Minum-minuman, narkoba, judi. Kagak ada gitu-gituan dah. Wah, gua si Rusep noh. Gua acak sama gua noh. Kurang nih. Woi, tolol. Apa lu sih tolol-tolol ayo? Aduh, anak muda. Mau jadi apa kamu kita? Lu. Udah-udahan. Kurang-kurang kamu gua nih. Apaan lu sih ngomelin gak pugu-pugu jasa? Ye, atuh setera gua yang main duit-duit gua, habis juga setera gua. Ye, lu malah ngomel-ngomel. Wah. Udah sih papa pulang. Ti, tidur apa lu? Ti, begini mah enaknya melongkor. Ribut-ributin gua ya. Gua dikit lagi mau menang ini. Udah pak targa. Emang sangsip boleh kalah kok. Ti. Nih sanksi ngomelin gua lu, Ji. Lu pulang lu, gua bagelem gua lu. Sah. Sejasa gua udah ngomelin ayah. Atuh malu gua sebagai angsip di warga mari. Domain sama lu pada mah. Nih sekarang mau gini aja sih, ya. Daripada lu domelin sama anak-anak geng ladek. Udah nih lu gua kasih dah 2.000. Udah sana pulang. Ih, gak mau lah. Buset apa jasa? Ya cebanan gua mah maunya no. Nih. Gitu. Tapi inget dulu jangan bilang RT lo. Udah tenang. Bener kagak lu? Udah benar. Yalah. Udah sana. Ada lumayan cobaan. Saya gue beliin rokok sama kopi mah sumrah gue di rumah sendirian. Tapi tetep aja mau kayak gimana gue bakal gue bilangin si RT. Masih gue tinggal duit ceban doang, gue diem aja sama anak pada-pada kayak begono. Tuh gue bilangin RT, gue punya RT lah. Gue menang. Kalah udah. Oh, bener mencok-mencok ayo. Kalah. Ih, tinggal 2.000. Pasang tuh 2.000. Gua ngeri. Habis gua. Cep, gimana nih? Apaan lu minjem? Itu habis. Minjem tuh. Bagi dok. Atuh lu yang menang ngacep, atuh lu kasih lah. Atuh jangan lu, Ti, kagak punya duit ngajakin main. Atuh pemikir kau menang modal cepan juga. Atuh nggak taunya habis terus gua. Itu juga duit boleh nemu kali ya. Ya, lonceng bener. Parah, minjem Atuh jadi gua asli boleh bener. Ih, udah ayo masang. Kau kurang 2.000 tuh. Habis mah pulang. Lu pulang lah, minta duit ke mak gua lah. Duit ke mak gua yang banyak lah, gua kalahin lu. Gua pinjemin nih, tuh 2.000. Ganti lu. Iya, ganti tuh. Bagel nih. Nah, dapat nih. Bertiga doang. Iya, ada yang bertiga. Gaple aja gaple. Oke, gua ikutin terus sama gua. Gaple aja gaple. Gaple. Lewat 2.000. Iya. 2.000 berarti gaple. Gaple goceng. Ya udah ayo. Udah ayo. 2.000 biar jadi. Habis cepat ya. Ayo. Udah habis pulang aja, udah lu ngalahin gua. Iya. Nah. 5 ya. 5 lah masih 4 biji. Loh. Nah, udah toh. Baru nih kan kagak punya duit bermain. Tolol pada. Wendo, apa lu, Cep? Itu semari domelin kagak lo mamanya. Tahu bener tuh anak. Ntar kemanya kemari. Ci. Lagian main kick bisa kagak malah ikut-ikutan. Tolol emang gua anak. Udah jalan lo. No, si panjang. Jalan. Ya, jalan nih. Timbil. Timbil lah. Nggak ada lu pasti cek lu. Deh. Kartu gua mah serba ada, kartu. Mana coba lihat keluarin. Kartu gua mah kartu XL, gua mah Indosat. Iya, kartu lu mah kartu HP itu. Tuh, jalan nih. Tuh, 24. Ha. Ada guna-guna nih. Teh, kau teh. Teh. Hei. Teh. Kenapa? Siap teh. 87. Lapor. Laporan apa? Di sebelah pojokan teh ada main gaple. Pojokan mana lu? Pojokan teh. Ini pojokan mana lu? Kagak tahu teh, rumahnya pada ribet. Udah ya unjukin gua lah. Teh. Deh, dulu woi. Waduh, peralatan gua ini sepatu bot. Mata nih, beraman. Tuh weh, langsung tungguin gua, Ci. Pan anterin gua yuk ke rumah gua. Ngapain lu, Cep? Gua pengen beli bakso, enak dingin-dingin, Pan. Yaudah ayo, tapi gua bagi ya. Iya, Pan, ntar gua bagi. Bohong juga awas lu, gua bagel nih. Iya, Topan, bener lah. Yaudah ayo, gua anterin. Buset, Cep, kita main judi ini sampai dari kepanasan, Sampai sekarang hujan, bisa. Tahu amat nih tuh. Gua mah mau ngalahin lu nih. Ya bisa ngalahin gua doang. Ya, nih. 4. Cep, minta duit. Lu ngapain kemari? Rungsep-rungsepin ayang, nggak tahu gua lagi main kali. Ci, abang atuh Cep pengen jajan. Jajan apaan lu, Cep? Buat beli bakso, Bang Acep. Udah nih, bayarin stopan no. Ji, abang gua barahan jasa. Anterin yuk, Pan. Ayo. Cep, ada lu bukan amat rungsep. Tahu amat, nggak buku-buku jasa deh gua, aduh. Jalan lu. Jalan ya, gua jalan ya, lupa gua. Tuh, Mindo. Waduh, pernah ngapain anak? Kagak teh, kagak main apa-apaan, kagak. Bohong teh, bohong. Tadi kita bagi duit sama Cepan. Kata jangan suruh bilang ke RT. Mendo, Cep, si Ansi mulutnya lewer. Justru Cep, ti, udah gua kasih ceban. Atuh lu rugi ngebagi dia duit ceban mah. Justru. Aturan lu nggak punya utang jadi punya utang. Ini apaan, Dok? Apa, Lu Cep, apaan itu duit? Kakak ini mah teh kita buat jajanan ya, Ndo ya. Iya. Jajanan teh ini mah teh. Atuh wajar lah megang duit mah teh. Iya. Cih, harus RT. Jih, si RT kapan itu? Wah, gua udah bawa modal banyak ini mau ngalahin si Acep. Rungsep amat tuh si RT. Udah pulang, pulang, pulang. Bukan pulang, besok lu jangan sampai lupa tuh. Merebutin piara RT. Ini kenapa teh, recet ayah? Itu warga gua pada main kartu ayah. Emang nih si Mindo biangnya mikir ndo, warga mulin si RT punya jabatan segala main judi. Ki minta duit menangis ke malu. Nih, bener apa si Mari? Buset, kampung gua kotor-kotoran kayak begini. Wah, nggak menghargain gua aja selalu sebagai aparat. Gua sini aparat lu. Udah. Waduh. Udah, pulang, pulang. Waduh, besok jangan lupa bawa peralatan. Udah, pulang, pulang. Iya, pulang. Bego jasa si Mindo, duit tinggal aja. Jadi kepulangan modal gue yang tadi kalah. Aduh, anak muda. Mau jadi apa kampung kita bakalan ya kalau ya gue bakalannya tuh. Action. Ti dulu kacamata juga belum ini, atuh lihat dulu gua aja lupa. Action. Buset, Cep, ini kita main apa pemanasan dari kehujanan-hujanan.